Bagus, ketawain terus. Tapi jangan lupa klik subscribe sama like-nya ya guys. Mantap. Gak pernah diajakin shopping, gak pernah diajakin nge-mall. Ya, lu begitu dah. Jalan pakai ambegan dah. Udah gampang dah, pokoknya kalau ke mall dah. Yang penting kita senengin dulu tuh anak lo. Kan kesian dia. Iya. Nah, ini si Sekar. Busreng, Sekar. Lah kan kita mau ke restoran Jepang, bukan mau ke Jepangnya. Ngapa dandanan lu begini? Si Babeh mah, kalau kata Mas Nabi Iteh ya, kita kalau mau ke restoran Jepang juga harus menghargai budaya sana, Be. Jadi harus pakai baju kayak gini. Cantik kan? Ah, lo Sabiin lo dengerin. Itu ya. Malu aja nih Sabiin nih dandanan anak gua. Warrior, warrior, warrior. Ah! Ngapa sih lu dandanan begini? Bikin malu aja. Kita kalau begini jalan bisa ditangkap Satpol PP. Naruto, Be. Sasuke susah dicarinya. Kagak jadi, kagak usah berangkat. Masuk, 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 masuk. Udah rapi gini, Bang. Malu gua. Gak usah kerja-kerjaan beginian, biarin ntar dia nyetrika. Ini tanggung dikit lagi. Kagak ada tanggung-tanggungan, kalau kata gua taruh, taruh, taruh. Lu lipat tuh mejanya. Sabin, mana dia Sabin? Sabin! Sabin, ntar gua dobrak nih. Bisa kagak sih lo? Ngomong yang pelan-pelan aja, kagak usah ngebut-rebut begitu. Si dung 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 prang. Cet cet cet. Nah gitu dong. Busreng. Ngapain lu di situ? Tapi minggir kagak lo? Bersihin, Be. Ya kan gue lagi nonton TV. Masa lo kagak tahu diri banget? Bos lu lagi nonton TV begini, pakai lu alang-alangin. TV-nya belum dibersihin. Minggir kagak lu? Tapi, minggir. Kan gue nonton TV juga. Kagak tahu diri banget, pakai ditungging lu pantat lu. Sono lo. Semua teman-teman saya punya mama. Assalamualaikum. Salam. Mama. Wih, Babe nonton sinetron ini juga, Be. Nah, Be, yang pas di sini nih, Be. Ini ceweknya ini bakalan keluar nih. Nah, iya kan bener kan? Nah, yang pas nanti mau belok ke kanan tuh udah ada cowok yang nunggu. Tuh kan ketemu. Diam ngapa lo? Ganggu gua aja, kagak bisa gua seneng dikit. Kasih waktu ngapa gua sendiri. Be, bukannya kayak gitu, Be. Be, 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 Be. Sini lo. Udah waktunya gua harus ngedandanin lo. Gua kagak mau lu dipandang sebelah mata sama orang-orang gara-gara pakaian lu yang kagak bener. Ini lu pakai. Gua jamin kalau lu pakai ini, lu pasti berwibawa. Sekagak-kagaknya lu dipandang semateng-matengnya sama tukang bakso, sama tukang becak. Lekasan ganti dah. Ya, Be. Iya, lu harus semangat dong. Iya, Be. Iya begitu. Ya udah, Be. Ya, Be. Siap, Be. Ada apa? Pokoknya ngit, kalau ada hantem aja ngit, hantem ngit. Jangan pakai banyakan baca lu puisi ya. Hantem aja. Gua yakin sama lu pasti bisa. Iya dah, pokoknya ya ngit ya. Lah, kenapa dia? Kenapa dia? Kenapa? Kalau elu pada masuk ke dalam, jangan sampai pada kotor. Gua nggak mau tahu. Iya, udah, Ya ilah. Banget loh. Kita bisa tidur di sini. Kursinya ya, Ma ya? Iya, sini mana aja. Masih ribet. Ini mobil kagak disiapin jaket apa bagaimana ya? Masuk angin nih kayaknya gua nih. Hai Sarah, apakah kau ingin berkencan denganku? Mau, Mas, mau. Ih, Mas, ih, sono, turun. Kenapa sih? Geli. Eh, Sabin. Banyak duit lo pesan-pesan nasi goreng apa segitu banyaknya? Ini dari mana lo? Aduh, amnesia saya kamu. Apa maksud lu? Pura-pura lupa ingatan. Lu gak kenal sama gua? Hah? Emang lu kagak inget sama gua? Hah? Ngapa lu? Hah? Apa lu mau pura-pura lagi lu? Hah? Ya, dipura-pura lagi. Gua gak percaya. Gua gak percaya. Ini beneran, ini jantung sakit ini. Aduh. Jantung bahaya nih. Jantung bahaya nih. Jantung. Jantung. Jantung di sini, di sini. Ngaco kamu. Jantung tuh bukan di situ. Jantung tuh di sini. Oh, iya jantung di situ. Wah, lu ngebohongin gua lo. Eh, sembarangan aja lo masih dibohongin gua. Masih nipu-nipu aja lo. Bagus, ketawain terus. Tapi jangan lupa klik subscribe sama like-nya ya guys. Mantap.